Lamsogo jotono no friends song. Daily update job notification, private job, government job, hinkhe tei online form fill up, PAN card khaimani rok, bo hai video rok ni bisingtwi nirok channel ni bisingtwi thung pairwi pura no nugwi manai. Channel bai jephru no kwrwngwi tonglai di, omo hai khe nirok daily ni update mangani bagwi. Hinkhe channel o kwtal ko subscribe khaijak tongkha hinkhe subscribe khaigwi tongrwlai di, hai khe subscribe khaigani rang rok bo nangya tongba kisa subscribe khaigwi omo hai khe support khailai laha hinkhe belai khe chanai. Hinkhe tei nirok ni tabok channel tongha hinkhe nirok video ni description o comment khaigwi salai di, nini link pathok di ta, link pathok laha hinkhe ang bo subscribe khai rwlainai nirok ni channel no. Hinkhe jani ja omo hai khe support khailaimani bisingtwi omo hai khe chubalainai hai khe subscribe wngya kho tongha hinkhe omo hai khe jani ja subscribe khaigwi nalainai. Hinkhe nirok ni channel no comment o link rohor di, hai khe ang bo subscribe khai rwnai. Hinkhe nirok bo channel o kwtal kho hinkhe subscribe khai tonglai di friends song, omo hai khe kisa omo hai khe support khailainai ta. Hinkhe phadi tabok notification kainwi tongo, bono nai nailainai. Marketing staff চাই। আগরতলা স্থিত একটি প্রতিষ্ঠিত নমকিন এবং চিপস তৈরির ফুড ফ্যাক্টরিতে অতিসত্বর অভিজ্ঞতা সম্পন্ন মার্কেটিং স্টাফ চাই। বেতন আলোচনাক্রমে। যোগাযোগ মোবাইল নাম্বার 7005503266. Hinkhe tei kaisa. Tabuk nirok Agartala go no omo hai food factory ni go samung khaigani omo hai marketing ni go borok nangjak lai tongo. Hinkhe nirok oro jaga go contact khaigwi khaigani interest tongkha hinkhe nirok jogajog wngwi khaimano. Hinkhe tei kaisa next. লোক চাই। ব্রয়লার ফিডের দোকানের জন্য এবং মার্কেটিং এর জন্য লোক চাই। আগরতলার স্থানীয় লোক হওয়ার আবশ্যক। যোগাযোগ মোবাইল নাম্বার 8794061937. Hinkhe tabok broiler dogan hai rogo nirok samung khaigani muchugwi tongkha hinkhe omo hai broiler tai phano ma phalnai bo hai rok wngnai ta. Hinkhe bo hai rok ni o khaiyani interest tongkha hinkhe nirok bo hai ni go bo khaigwi manai. Hinkhe friends song, nirok channel bai jephru kwrwngwi tonglai di. Omo hai je update sokpai phani 6ta ni simi 10ta jora ni bisingo ang omo hai khe daily no horo update o rwo. Hinkhe tini update o rw hinkhe nirok khana thangwi omo hai khe contact khaigwi nirok romanai tei hi horo phano amo hai khe update o rwi rwo ta hinkhe nirok ni subida ni bagwi. Hinkhe khana phaio phano ronai khe romao, haphano buini channel rogo hinkhe baksa tini update sokphaimani no khana rogo roi rw baio. Haini bagwi vacancy rok full wngpai baio hinkhe nirok nukrwya rok wngpai laha hinkhe bo hai rok wngthang ta. Hinkhe tini ni update sokphaimani no hinkhe tini roi rwgo omo hai khe hinkhe. Hinkhe channel bai jephru ni kwrwngwi tonglai di, omo hai 6ta ni simi 9ta rok bisingo no omo hai khe video upload ang daily khaio. Hinkhe channel bai jephru ni kwrwngwi tonglai di. Friends song, aswk jora twi no jotono no hambai tei like, share, subscribe khaigani ta poklai di nini friends song no.